Концом юлия жителє Коцура, старши и младши, орґанизовани прейґ Социялистичного союзу, нащивели своїх заєднїцких предкох на мадярскей горнїци. Нащивели вони свой мучень, з котрим ше ище пред єдним роком породзинали, кед мученски жителє, углавним млади, були нащивиц свою родзину, за котру знали лєм по приповеданю. Пришли, видзели, були и полюбели ше як свойо. Ша як би иншак и було, кед вони праве своя найдавнєйша и источашнє найблїзша родзина. Терашнє одходзенє жительох Коцура до мученю було у ствари перше урядове одходзенє наших людзох на мадярску горнїцу, 500 километери на сивер, до местох з котрих пред 227 роками рушели приселєнци до Стреднєй Бачки на Кулянске панство. Вони теди по путованю од блїзко трох тижньох звекшали число керестурского жительства и основали Руски Коцур. У тей колони приселєнцох було вецей як 700 особи. Пришли до блатней и мочарней Бачки, же би руски род ту зашали и по нєшка у нєй остали. Рушели вони з Мученю и околних валалчикох, дзе уж од скорей жило руске жительство. Пришли и остали ту. На свою радосц и смуток, на смуток за своїма братами, котри у горнїх крайох занавше остали и у цудзих средох ше за свой народ занавше затрацели. Одходзенє коцурских жительох на свою горнїцу до городу Мишколцу и валалох Мученю и Ґерембелю, дзе ше руске жительство скорей приходзеня до Бачки на своєй драги вецей дзешатки роки затримало, було врацанє на свойо коренї, на свойо остатнє пребуванє у Боршоцким комитату, кед єдней часци виселєнцом Бачка нови дом, нова мац, а источашнє и мачоха постала. Жителє з Коцура на мадярскей горнїци пребували од 29. юния по 1. юлий. У Мученю, Мишколцу и Ґерембелю були лєм три днї, алє тоти три днї були полни порозуменя, радосци и щесца, и попри тим же ше млади медзи собу чежше спорозумйовали, бо мученски бешедую уж лєм по мадярски. Сам Мучень мали валал. Вєдно з валалом Суха Кало твори єдну општину. Вєдно у општини жию блїзко 4,5 тисячи жителє. У валалє є школа, польопривредна задруґа, пошта, спортске дружтво, вецей предавальнї, а у Суха Калову и векша самоуслуга, польопривредна апатика и рудокоп угля. Єдно число жительох у Мученю жиє од польопривреди, а друга часц занята у вецей подприємствох у казни з Барцики и у самим рудокопе угля у општини. До Мученю зоз ище сивернєйших крайох Руснаци починаю присельовац ище у першей половки 17. сторочя, а найвецей ше приселєли у чаше од 1695. до 1720. року, кед основали и грекокатолїцку руску парохию и малу древену церкву привезли себе на кочох зоз валалчику Девень. валалє лєм найстарши людзе ище добре бешедую по руски. Вони гваря же бешедую по словенски, алє то нє значи по словацки, анї нє по мадярски, алє по славянски. У мученю ище лєм дакеди на свадзби стари людзе зашпиваю по своїм. О дакедишнїм живоце, роботи и розваги у валалє бешедовали зме зоз Андю Павлину и бачиком Михалом Сабадошовима. Як ше вола то? Як ви наволуєце то? Коч чи воз? Воз, воз. А цо коч? Коч таки, як панове носили, ходили у нїм, цо Но, шатор мал. Шатор мал. Там тен, а так. А дзе ви ходзели на тим вашим возу? Кадзи сце одходзели? На одпусти. А и на юрмарк. До шицко, або на юрмарк. А до хторих местох, кадзи? Мишколц, Еделин, Путнок. Сент Пейтер. Та й Сент Пейтер. А яки там людзе жию у тих? То исто жию нашо людзе? То мадярски човеци. А єст там жию и Руснаци, ей? Єст, але мало, мало. Мало вшадзи. Нє тельо як ту у нас валал. Ту єст найвецей, ей? Ту єст найвецей. Цали валал. Ей, тераз ми поведзте по єдней часци, як ше волаю? Орчик. Орчик. Тото? Шороги. По мадярски, а по руски? Шереги. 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 Тота часц? Льовч. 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 Тото? Колєсо. А Колєсова глава. Колєсова глава. Тота? Драбинки. Драбинки. Тота часц? То є Юлиш. Ага, цо ше на тим роби? Шедзи. Шедзи. И цо ше кладло ту ище горе? Там ше кладло таки, маме, але на поїзде покладзе то, єдну дещичку положиме, а потим таки ґумийов они. Добре, поведзте ми, як то же тот коч ище тераз, тот воз же ище чуваце? За кого го чуваце? Таке цо сом на памяток сом огабял унохом. А то вони буду мац як дарунок, гей, на памяток. Гей. Але кед нє указує ше же вони нє сцу так ґаздовац, як ми дакеди ґаздовали. Ага, добре, а... А и вони нє сцу же най предаме. А нє даю предац. Нє. Кельо роки ма уж тот воз? Та уж ми кельо га заше. Чекай, та так 50. 50 роки. 50 роки. И видзим, стално го чуваце, допатраце, гей. А тераз би го требало фарбиц, маме и фарбу и шицко. А я верим же сце мали и конї, яки сце конї мали? Барз шумни, шумни шкверци. У валалє, кед сом пошол вонконцом през валал, то кажде патрел же скади, дзе валушни тен бачик. А, значи, ви уж тото, овай, тот воз, уж кед сце були ґазда, кед сце були оженєти. Гей, гей. А кед сце ишли до млодей по ствари, исто сце ишли на возу? Нє, теди ище нє бул. Але бул даяки иншаки, нє бул? Бул, нє. Бул, але... Бул за таки цо до роботи, цо звозовац з хотара. Але то нє до роботи. Нє, та то зме варовали, лем на параду. Хторого року ше ви одали? Видала? Гей. 29.? 29. И цо сце би запаметали кед сце були, дзе млода ишла? Гей, 20. Дзе млода, по млоду пошли. А як пошли по млоду, саме перше до валалскей хижи ишли на присягу, а потим ишли до церкви. Превельо зме були. Шицка тот валал. Теди волали каждого. Тераз уж лєм родини, векши родини волаю. Нє волаю тельо. И дзе млода вецка одходзела кед? Од присяги дзе сце пошли? Од присяги зме назад до млодей пошли. А там зме були до вечара уж, уж вечар так було, коло вечара, та теди потим ишли, ведли молоду. И дзе млода ишла? А як пошла до того дзе ше видала, та саме перше, бо то свашки були, цо жени, так ше волали же свашки. А тоти дружки були, цо дївчата. Та саме перше, як пошли до тей хижи, та млода ишла нука, а ходзила коло стола. Коло стола обишла три раз, а тото шпивали же около стола, стола, около нам до стола. Тото, но а потим уж išla бочка себе швекру, родзини. А кеди ше танцує зоз млоду за пенєжи? За пенєжи на полноци. На полноци, як уж теди, як ше на нєвесту облєче, та теди уж, тераз уж превельо пенєжи, 20 000 и вецей. Тераз, а кед ви були, кельо ви могли достац? Та я уж нє паметам, бо то барз давно було. Могли сце купиц даяку целїчку, лєбо... Та целє зме купили. Целє зме купили. За тоти буяка зме купили. То були забочкани пенєжи, чи и цо сце були предане? Нє, нє, лєм, лєм предавани. Лєм тото, гей, гей. Та теди барз вецельни були пенєжи. Теди вельо вредзели? Ю. А мало их було? Теди вельо дали за пенєжи. Ище и злати пенєжи були. Стриберни ище и теди були, але ище и пред тим злати були пенєжи. За конференцию уж було. Як нєшка людзе бешедую у Мучоню, у валалє? Та половицу по словенски, а половицу по мадярски. Вельо по мадярски уж бешедую, бо млади уж лєм по мадярски. А стари нє ґедую. А наши стари бешедую ище по своїм, гей? Ищик, ищик, ищик. А чому же млади бешедую уж по мадярски? Та ми бешедуєме по словенски ґу нїм, а вони нам по мадярски. Та уж так знаю. Добре, а було дакеди ту забранєне приповедац, же ше нє шмело бешедовац по словенски? Йой, та, гей, та тото було, же од школох тилтовали, ище у школу, же нє шлєбодно. Та так потим. А шпивац зато ище знаю, гей? Знаю, знаю, знаю. Знаю, а лєм стари. Лєм стари. А ви хто? А барз би ради, барз би ради они так шпивац, але кед то чежко научиц ше. Гей, але и ви любели шпивац кед сце були? Йой, але кед тераз сом мала, дзвери, знаєш же цо то? Гей. Та одтеди нє барз знам. Нє знам так гласно, як сом. Повеме другим, тим цо знаю, же би нам зашпивали по словенски, так? Гей. Знала я би зато, але нє барз наглас. Ага, но а хтору би сце знали, кед би зме могли послухац? Хтора вам на розум придзе? Лєбо на дум, хтора вам придзе? Ми и таке цо у церкви. Таку, таку. Чи таку цо сце на Крачун шпивали, лєбо щедровали? Йой, добре, знам, и таку знам. Вишла визба на край швета, зашвицила на поле швета. Нє була то визда ясна, лєм Пана Мария красна. Ишли там апостоли, чом сце смутни, нє весели, як ми би весели були, кед ми Христа нє видзели, нє видзели, нє слишели, як во штварток при вечери. Ишла там матка його. Забули сце. Гей, далєй. Запомнила. Запомнили сце. Соботу предполадньом госци зоз Коцура нащивели город Мишколц, два музейни поставки у музею Ото Герман, Музей православней церкви и саму православну церкву и твердиню. што Пречисто Дїво понїко Марийо, шерцу Исусову, шерцу Панни Мариї, будзеш поздравено, пучанско Марийо. У самим мученю соботу вечар пред кирбайом отримани заєднїцки родзински вечар, приредба, на котри участвовали домашнї и госци. Госцох з Коцура у мено домашнїх привитал Иштван Такач, предсидатель општини Суха Кало, Мучонь. Községi tanácsunk nevében a kocurai delegációt, akik voltak szívesek ide eljönni. Барз крашнє дзекуєм прейґ толмача же коцурски жителє пришли нам до нащиви. Жителє Мучоня барз любя таки стретнуца и наздаваме ше же и надалєй будземе тоти стретнуца пилновац. Ingu, bingu, ruzho, te vagy benne a várba. Rózsám mellett múratok, az én kötőm áldagja, csupa piros pántlika, lika, lika, pántlika, csupa piros pántlika. Hold, hold, fényes láncskép, kapu zárva, nyisd ki kaput, Gergely gazda, vámot adok rajta. Hold, hold, fényes láncskép, kapu zárva. Ja som sa volosím, čežko robic musím, odnjesť mi herečku, v noci frajerečku, čežko robic musím, odnjesť mi herečku, v noci frajerečku, čežko robic musím. Megvetengem az anyám, nem tudom miért. Tartottam szép szeretőt, talán bizazért. Nem bánom én, haver is, ha agyonver is. Tartottam szép szeretőt, de még fogok is. Pobili me moja mac, a nje znam za čo. Trimala som frajera, a ozaj za to. Nje dbam ja, hoć me biju, hoć me zabiju. Trimala som frajera, a išći budzem. Nje dbam ja, hoć me biju, hoć me zabiju. Trimala som frajera, a išći budzem. Mala я фраєра годинара, што правил години до чисара. Як почала година бит, мала я фраєра, уж нє мам нїч. Як почала година бит, мала я фраєра, уж нє мам нїч. Гварела дзивочка, гварела, же би ме и навше любела, же будзе, за другого нє пойдзе, же будзе, за другого нє пойдзе. А кед я одходзел, аж млєла, а вец дакус потим жалєла. И конєц, пошла з другим под венєц, и конєц, пошла з другим под венєц. То ше случи часто, частенько, зато стримуй свойо серденько. Красни ровачок, а зод нука хробачок, красни рогачок, а зод нука хробачок. Lehet egy kicsit. В нєдзелю домашнї зоз госцами нащивели службу у церкви, теметов и кирбаї. Одход до Коцура ушлїдзел по шветочним полудзенку. На розходу було и слизи, а ушлїдзела и поволанка домашнїм же би идуцого року нащивели Коцур. Пришол уж и час розходу. Ту сце були два днї, видзели сце ше з людзми у Мучоню, стретли сце ше з нїма. Як сце задовольни? Яки вашо упечатки? Було нам барз крашнє. То зоз словами чежко описац. Домашнї таки любезни, обишли зме цали тот край, радовали зме ше єдни другим, були зме на теметове, та зме видзели же тоти шицки презвиска хтори ту на теметове и там у нас, значи же нашо прапрадїдове праве отац пошли. Нє знам цо повесц, шерца нам полни, радуєме ше и чекаме их же би пришли до нас. Я можем повесц же найвекши упечаток бул тот у Ґерембелю, у тей церкви, кед нас дочекали зоз єдним красним поздравом през шпиванку, а цо значело вироятно у прекладу же добре же сце пришли о 250 роки дому. То було барз крашнє. А о иншим, сцел бим повесц тото же може буц би добре було кед би ше преширели тоти нащиви у смислу сотрудзованя. То значи, сцел бим повесц же кед би школа нащивела школу, може буц их, задруґа задруґу, може буц, лєбо и на другим плану, омладина омладину и так далєй. Чи то значи же сце розположени и наиходзацих рокох присц ту до Мучоню, до того краю? А ми жадаме же би ше то предлужело за длуги, длуги роки. Же би вони пришли до нас и ми до нїх. Гей, раз єдни тадзи, други тадзи, и так же би зме ше нащивйовали. Голєм раз рочно. Тогорочне стретнуце родзинске закончене. Яки вашо роздумованя? Предлужує ше воно и далєй? Нашо роздумованя же тоти стретнуца ше буду и надалєй наставяц, у тим же кажди рок, єден рок приду вони до нас, а други рок ми придземе до нїх. Бо нам так найлєгчейше буду. И тоти стретнуца буду баржей обширнєйши. Буду и други людзе приходзиц, бо и тераз було барз заинтересованих да вецей приду, медзитим нє було места и нє було нагоди. А я ше наздавам же надалєй будзе. Nagyon örülök, hogy eljöttek a régi távoli rokonaink ide Mucsonyba. Барз ше радуєме же пришла наша найдавнєйша далєка родзина до Мученю. Прияли зме их як нашу наймилшу родзину, потомкох наших заєднїцких предкох. Як цо и тоти днї вашого пребуваня у нас були цепли, така цепла була и наша любов. Хмари ше и найскорей же ше и ми вєдно зоз природу розплачеме прето же ви одходзице. Наздаваме ше же ше на рок 28. авґуста знова стретнєме на кирбаю у Коцуре. Жадаме же би нашо будуци стретнуца були збогацени зоз новима привреднима, науковима и културнима змистами. Най би було так, як цо було и дакеди, кед нашо предки вєдно жили и вєдно робели. Az őseink tették, hogy együtt dolgoztak és együtt éltek. Viszontlátásra! Nagyon szépen köszönjük a vendéglátást!